Kardom, pini neli sitame ramlo kachepangthai vedam aphansi non hem penang parlo, lasi neli nangpaklang ponpo, dak town along le, bazar along le kachingtibi kali seta, neli ke along aprek si chingtibi, mo nanglitum aphan nangpaklang ponpo. Hadak sitame isi a-message do, mo nangtum long ponpo, kopi pusi neli town ajo chingtip tiden ma po. Lasi ne non dak adim nanglelo, lasi neli ini ke chu chingtibi aphansi dak vanglo, la chu chingtip ponji pu lo. Neli ke ha hithi ajo abangke bang Kengsang aso side pusi, Kengsang aso along abangke penang pinu chingtip te, dak Arleng hian pusi, dak Arleng hian alongsi kaike sitame neli ke nangchingtip. Pi apot ma te la sitame isi kacheraplo, dei. Itum Arleng atum chongdat athai ave, choklem athai ave pubom, tebon sitame lahai akam abangke, lahai asai abangke Kengsang aso si papleng chen, papleng chen dei. Itum hithi borwa le chodun sitame, ya sitame hithi le dam sitame itum thekdam long hadak Kengsang aso atum si pleng chenji. Ili Arleng de chongdat dun athai ave pubom sita Kengsang aso atum kevang bom, daksi nangchongdat bom, ason ason nangklem bom. Lasi ili Arleng atum sitame lahai sitame klemdun nang, lapen bor-idun nang, lalo. Lasi itum kachongdat athai ave kali. Mena ke thekthe po, lalo. Lasi neli non chu chingtippo, koson ma nanglang non dei, holang me ma lang non ma. Nangtum sitame ning dokhak pulote vang non, nangli neli adim sitame mo nangthan ponpo. Lasi pu alangli abangke okor la chu kangtip chot lapu kali, alangli keklem pon ason ason sitame dopik, alangli lapu, nangtum theklongji computer sitame do, computer pen ne, printer, lapen lamination aquarium machine, lahai sitame alangli ke chibi pon kok, be double. Chu kangtip, lapen ke pu computer sitame ot pon bom ya lapuson. Lahenlo ho, neliphan chu nangkangtip abang lo alangli, men ke Aman pu. Ni alangli tip thekpik, style thekpik, chu kangtip a-design palang mepikpik. Lasi nangli nani la chu kangtip abang a-training enun long ma? Neli training ke enunde pinlang, le chu kangtip tho sa mane na pit biat o de pinlang de. Kangpu cheng ate mane osomar aphansi thang kangtip charlidetlo, dak pensi charlidetlo. Oh, dak pensi thekdetlo dei. Lasi non alangli abangke expert pik anlo. Lasi non dak an kevang ke, hadak bazar mate hithi bi angkok pen lapu-an kevang abangke lalo je, hadak abangke Kengsang aso atum side apotsi neli Kengsang aso atum along abangke un an pen ke chepajokji aphansi kabor-i, si Arleng hian alongsi mane kachingtip ponji ma hormu hortar sitame kenam ponji aphansi neli kabor-i. Jirpo chetonglok. Lasi nangtum matha tahai je, pu alangli abangke ahom alam kethekthe, Kengsang aso alam thekthe apotsi lapu-an vangjuilo. Ma Arleng along vang, Arleng akulat along vangronglo pu tahai sitame kali, neli Arleng akulat pu chinilor pensi vang. Mane Arleng hian ke che-support cheroi pu angthek dei. Palang mesen tu ko dei. Risomar alang mesen tu. Lalo. Risomar alang. Pura risomar pachingli jat jat abang lilo. Risomar abang si pachingli nangpo. Si pu alangli abang pulo before and after photo ta chibi nangle pu. Bi bedel ajo, tene delo, lasi nangtum le video along lang pon-ik non. Son lo lang mesen dei. Ingtip thekpik lake, mo pen ta pulo ke alangli ajar style atheklo. Sarbura style ma kangtip nang, chapri style ma, niba nibi ma, gajini ma, alangli ke sop theklaplo. Nangtum sitame vang non dak ho, Dikreng Langso. Alangli amen ke Aman pu, alangli tovar arai masi akulat sitame dolo. Lasi nangtum Kengsang aso along chingtip ara thelak lake. Dak vang ho nangtum ajar style along lappo. Chingtip ma konat ta? Lata jo chingtippo tang ho, pini ke, what is your name? My name is Sarnung Timung. Sarnung Timung. Wow. Hapu ke nangjirpo saidelo ma? Ha? Jirpo? Oh, a-ik ma, kalang ma. Oh, nanghem nalo, where do you live? Ha? Dikreng Langso. Wow, Dikreng Langso. Di which class do you read in? Ha? Ko-an nang class ke? Four. Class one. Oho, nang ABC thek ma thek ko? Thek. Thek dei. Te ABC pu pu thek ma na? Pu hai he, katherak dei. Je me okol ayo, ta chu chingtip ma ko dei. Nangtum ta chingtip ma ko? Chingtip te. Oh. Nangbong num ha. Oh, ta, ta. Nangtum sop ta exam saide ma ko? Oh, pi subject lo? Maths. Maths. Wow, sung-o ma joi-o lo? Asap sap joi hoi lo. Oh, pi pi lo vang ke? Plus, minus, vang mang ve? Vang dei. Toklap lo ma? Pass po ke dei? Chini. Pass nangpo ko. Oi ko. Nang ke pass po ma fail po? Pass. Oh, pass nang de. Pass ote vong that pipo papa atum. Palang mepik nai puno ko de. A design da ho side side. Harlung kup chok ya chok boko. Sarnong e. Chok ha. Chok che. Koson lo ko? Son lo. Ba design chini ko lata yo. Netum ke harlung kup chok po pulo ko yo. Lom somar atum ke achichi chave samya design neng, design chini lasi. Design chethan na rong dosuk li. Diko? Nang ta design neng ma ko? Oh, chingchip de. Oh. Ante neli nangliphan ethe thini arju ponji pu. Oh, choi, arju tame. Chok di. Ante nangli la klem pen ko-an an longlo, isi long ini ke? Di labang ke isi salary stamp klem tadi, business mate si random di hedi. Si pharo pho, kome tumi suri si lason do he. Ne chiklo jon 15,000, 16,000 nang ke long hedi. Long, long di. Chelar boi le, chelar boi le. Ahut pen do ahut ta dopo, avedet ahut ta dopo, lapu ya lo. Lang. Ante la nangli kulat along pi pi facility long ponji ne ke? Tang ne mo pen langbomlo, hormu ta theklong o, ason ason. Pu line ta theklong po, xerox kori ponbom, pu chetang ti ponbom hedi. Hini, hini lang ke. Misalnya le do, latum ke chungti business abang ke lake isi one time investment mati di. Oh, oh, oh. Hong invest ate lake. Oh. Mo hormu chenam nanglang ke avelo. Avelo. Abang ke mesen business na klem tame. Kan pu xerox ta le dopik, isivet lo. Isivet lo. Oh, dak photo pini ni ta longpo ke di? Oh, photo longpo ni, xerox longpo. Oh, xerox longpo. Lamination na kori hedi. Oh, oh, oh. Ante nangli ke lapen longlo ke di, hem chepangreng ke, family chepangreng ke? Lahai pen longlo, hem osomar school bedon, tuition fee ba loan chitu ya dolo he. Oh, lalo. Ningkan ko-an bak dolo ini ke, nangli klem? Ini la ningkan phli bak dolo chu lockdown kecheng hedi hala so mane. Oh, oh. Thai ave, oh. Thai siksak le, me so, me si matha lo, mane lahai kulat bite. Rong malom ta ave pin lang, bang penam ne ta ha, khelo, khelo. Bang so kulat along sedam, sedam, sedam. Matha pen, le methang ne, lo me se la, inut, bhai ning chari dun pop se. Matha pen bi pon le. Se penang anam nit ta bang lo, ning parung kang lo. Nang rong kang lo, klem lo, ajat dekang le. Tar mane nangli laso idea ke bang, lockdown ho se idea bang, bang le he. Ta, ta, ta. Me-o lo. Chok, ante choro lo nangli lapuson youth mane Karbi atum aphan encourage pon apot, ning epathe pon apot, business ahin sitame. To, dei ante ho. Lasi neli chuchingtip-iklo. Nangtum theklongpo kosonlo, langmesen ma. Langmesen pulo tangte nangtum sitame vangtha, dak le nangchingtip-iknon, Arleng Hian akulat along. Dak vek nangpu aphan kali along kaprek sitame chingtip tame, ta Arleng Hian lo pulo tangte choklo. Nonke Arleng atum sitame do-olo lason chugangtip, han kejordun, lapen ason ason do-olo. Lasi lahei atum angtong angtong chepon pen adon adon dam pen han chojor dam, theng chojor dam pen apar de lahai abang si keme thuma pu. Ili Arleng atum sitame lahai ahin sitame itum thekdam longji. Komane hem building kekim punon, ma tovar construction punon, bang kengsang aso si nang-iklerji pu-ik asomar si nangcherai jabi. Lasi ilitum sitame lahai ahin sitame paphrang dunlonang, lahai ahin sitame klem unlonang ma pu. Neli sitame non ako un-an pen, voreng avarsai sitame churi dunpo. Jongsi kelongsi thekthelo pulo tangte chugangtip kangtap sitame, ma han chojor chojor sitame neli sitame lahai sitame klem ponpo. Lahenlo sitame angtan mang damdelo. Lasi ilitum non het sitame hala chugangtip abang sitame nangthan unlang ahem adung akengsang. Han cho-e chot, han chojor chot, han cho-e chot pensi alangli non het lang four wheeler kenam pu, 20 lakhs agari. Lasi bang kengsang aso atum ke nang dak kachongdat athai ave kali, dak si kevangthu, dak vangthu pensi gari ahum ahum chenam. Ili Arleng atum abang ke dak pen bar thusi, ha det kaprek damsi chongdat dam. Neli chongdat damri pu aphan kali, sitame ili methang adim sitame kachongdat athai do, bang aso aphan pek-et thelak lak te, ili si angton ajat along sitame klem dun-et nangji ma, cherai-et nangji ma pusi neli matha. Athe bang aso ke dak ke avarsai me-o lapen longle ta sera longle pu nangtheklor pensi alanglitum ke dak vanglo, vang pensi dak nangcherailo, longle punon, ajat punon, tangka maha punon, lasi ilitum hapu, ilitum jongsi hapu dambomlo pulo tangte, bang kengsang aso atum abang ke nangchejokbompo. Lasi nangtum theklongji pu neli aphi sitame alangtum, kengsang aso atum ke han ke-e loklok, han akhiti keklem. Adang ethe suksuk kali nangtum theklongji ajat ajat ahan, lahai ahan ke masi nampo pulo tangte lake ilitum si nampo, ilitum si chopo. Atangka ke alangtum longpo, lasi ilitum sitame lahai sitame akhiti klem sitame charlidun nangji. La-an helo neli pu-i pu abang ke lapen ke neli salute lo je hala Itum Diphu along same, sarpimar atum, penang an sarpimar atum auto kevek dun theklonglo, auto kevek atum dolo, penang an asarpimar atum. Lasi lake isi women encouragement mate women empowerment lo, sarpimar mate nimarli atum setame dei unpo kachepaklang angthek dei. Alangtum same kom ke ba ekdom, langdamlo pulote income source ahin pu non ajat ahin along same alangtum ke-un-e ave pu angthek lo. Itum thekdamlong nangtum same theklonglong hithi damlo pulote sarpimar atum same non ke auto veklo. Lasi me keme-ong theklo lake lahai ahin same ili arleng atum paphrang nangpo la anchot auto chot kali angton si ilitum same klemdun nangji lahenlo neli ahin pen ke salute lo halaso sarpimar aphan same.